ég er bara mest spenntur fyrir ja sjá deildina hvernig hún þróast núna með öllum þessum útlendingum og hvað þannig að þetta verður spennt að sjá hvernig þetta kemur út. Herðu, ég eiginlega svolítið spenntur fyrir því að fá fleiri útlendinga í deildina. Hvort það sé gott eða slæmt veit ég ekki. En það gerir meiri gæði. Ég held að ég svolítið spenntur fyrir því hvernig það kemur út. Menn eru með misjafna skoðanir á þessu en ég held að þetta gæti orðið ég svolítið spenntur fyrir því að sjá hvernig það kemur út. Svo deildina sterkari. Hérna ég eiginlega mest spenntur fyrir bara að tímabili byrji og ná bara sjá hvernig nýja liðin koma, hvernig nýja leikmenn, mikið af nýjum leikmennum í nýjum liðum og mikið af leikmennum í nýjum búningum, þetta verður bara bara fróðlegt að sjá hvernig þetta fer af stað. Já, það verður gaman að sjá bara þetta deildi verður bara sterkara en hefur verið síðust ár og já, bara mikið af liðin sem að eða svona tildurlega mörg lið sem að ætla sér svona einhverju hluti og hafa verið að styrkja sig í sumar en það verður gaman að sjá hvernig þetta þróast. Ég er spenntastur eiginlega bara fyrir að sjá bara hvernig chaosið verður í byrjun hvernig þessir Evrópumenn eftir að fungra þú veist hvað margir fara bara eftir fyrsta mánuðin og já bara hvernig þetta Evrópudæmi fyrir allt sko Ég mest spenntur fyrir að sjá mínu menn bara í Njarvík þeir eru með tildilega breytt lið nýjan þjálfara og þú veist með endurheimta sem að leikmenn tilbaka þannig að ég greiðlega spenntur að sjá Njarvíkinga hefur þurr